Rydym yn byw mewn byd sydd gyda bron i 8 biliwn o bobl. Ac erbyn y flwyddyn 2050, rydym yn disgwyl bydd yna bron i 9 biliwn o bobl yn byw yn ein byd. Sialens fawr rydym yn wynebu yw cynhyrchu bwyd mewn ffordd sydd ddim yn hamdwyol i'r amgylchedd. Mae prosiect Brainwaves yn ymateb i'r her yma drwy integreiddio yr economi gylchol i mewn i amaeth yma yng Nghymru. Fy enw i yw Dylan Gwyn Jones a fi sy'n arwain rhan Mhrifysgol Aberystwyth o bartneriaeth Brainwaves gyda Prifysgol Cork yn yr Iwerddon. Rydym gyda diddordeb mawr mewn beth mae'r anifeiliaid yma'n gynhyrchu, ond nid ei llefrith, ond ei gwastraff. Rydym yn ceisio gwireddu hyd yn oed mwy o werth allan o fiswael, a gwneud hyn mewn ffordd sydd yn fwy ffafriol i'r amgylchedd. Fy enw i ydi Dr Griff Jones a dwi'n ymchwilydd ar y prosiect Brainwaves. Da ni'n anelu ddatblygu systemau lle allan ni dyfu lemna minor neu llinod y dŵr a'r gwastraff dŵr o ffermydd gan lanhau y dŵr yn y broses. Mae lemna minor yn un o'r planhigion sy'n gallu tyfu gyflymau yn y byd, yn dyblu ei bio-màs mewn llai na wsos. Mae'n tynnu nitrogen a phosphorus allan o'r dŵr gan lanhau y dŵr yn y broses. Y bio-màs yn llawn protein. O bosib mae'r bio-màs yn cynnwys hyd at 45% protein, a mae ganddo hefyd proffil amino acid wedi gydbwyso'n dda, a mae hynna i gyd yn neud o'n addas iawn fel cnwd. Da ni'n datblygu systemau allan ni dyfu lemna minor dan do ac hefyd tu allan, a systemau y fedrwn ni ffitio yn hawdd ar ffermydd yng Nghymru ac yn Iwerddon. Rydym yn gweithio gyda nifer fawr o randdeiliaid yn cynnwys ffermwyr, unigolion o'r diwydiant bwyd a bwyd anifeiliaid. Os oes diddordeb gweithio gyda ni ar Brainwaves, cysylltwch gyda ni. Diolch yn fawr iawn.